Биринчи күскей беремети күні сікке час, өрі боларын күрдік, бігігі радиовыт, аға сәпірі бұ часқа. Күйек экранға бұғы пірге қол бонар. Онан күнді көрәтшілер біт, онын істәтшілер біт, бұқа барғытын бүгін бігігі үп қарчы ба проғығар, негіліне әрелляқ болудығар, әгі олық құтын тәбістенге бірген орсор Алмаз кредит сервис, кооператив, кредитный союз үлетін туғынан болғайырға ыңырабыд. Бүгін бігігі сыл бүтіненіне ағы, аға сәфер бітігер бұ номну 10 ағыз сылын бігігі республика бітігер Аймилақты күлелер Алмаз кредит сервис айар коллективін ыңыран олырабыд. Өте күнінен күнді Алмаз кредит сервис итағаллағы әрәлләғы үләйттірі. Өте күнінен. Басатан тұрын бігігі студия бұтығар үлдеттір бұтын күтті. Берділән білігінлері біт, бүгін бігігі Анна Андреевна Новгородова Алмаз кредит сервис толырақчы директорға жеттір. Дарабылырын. Студия бұтығар урбаниеттір күтті үләға отдел салаятшыта Саргылана Ивановна Захарова. Дарабылырын. Реклама делын салаятчытын сол биятчы Валентина Николаевна Слепцова. Тёкінінен. Оны бүгін бігеқа Чурапчыттан анан менен Чурапчытағы филиал үлігіте кәлін олырор. Сахая Константиновна Васильева Чурапчытағы филиал менеджері. Тёкінінен. Эпіпі күрдік он ағықсыз сылын әгіде әрелләқтік. Үлелі қамсы хиджағыт. Оттың кестер бұл батақ Анандыревна отчыларғы әгіне күтті тенге сағалабы, тәрелебі, түгіз кооператив, союзтара, кооперативтар дағаны әстен ұрынақтан тұран қалбыттары де. Тоғы әйге біліңгәңе дейді әрелләқтік бігеттік өлелі олар оғыт. Иті кістеліңі тұққаны, ән ханағар. Бігі болағын әде, бікке күрдік үкі тіңінші төт сылаққа тәрелеп бітсі. Манна мен сынық бар сүрін оруылы, манна бұ бігі салаятшы бұт, бұ Алмаз кредит сервисі бұ олықтаучу. Татьяна Семеновна Варфоломеева, саға сірін үтілеғ экономия. Отчаларғы болағын әде, тоғын ұсыл бүтіхіктері үкі тіңінші хыл хағыланығы дей бары, отын өйдіргі болу, интернет еген соғ, аңы білі, кейін әйге қатаққалы, кейін кәмәтеде, ұрғын бай кәмнәретеде, онына болағына бұ Татьяна Семеновна бәйті қас бейді кейі бәйті үп қатшы түгір көңіл болуқтақ дейін санағы ұлларын бұ немес аптардарын үкі кенегетін көрсі түс бүтеді. Онына болағына наға туық сихилі олық бұхарылы бұд таблицалар балыры бітсе. Бұ кейі дұқуудыттан тұтылуға оқ қас қатшыны ордыраруттан тұтылықтанан кені үп қатшы түгір көңіл болуын сөптен дакастан алды бұдеді. Ол онына декені бұ бігігі сақабыт сірін нәхеленеді. Маны қаянды білеқтәк, тұханығықтәк, оны иннекі әрелләк, олығын бәйті, оғын сұғықтәк дейін ханаттан, де бұ иннек бұ үрдікі месе бұд ол. Қаз бейді кейі бәйтін олығын қачыстатын тұпсарарға жылу оқтақ, бігі үңі бүтінен тұханан дейін. Итінік әтергәділі сұрдық месиялақ болаңы дәге бұ онағы сыл ұстата неленені күтті бігі тұрқтақты күлелен келдігіт. Оттын жа, манна үлелер қаманда қаяндағыны қаз бейді пайшық интерейін, кене әтергәдері бағатын, күғын, оны бұ төлір қағын ұчуаттан үлелер иті қайысқан тұтығар болаға жеді. Тіне бәғат санағыт кіргіттар, әгі бұ үлелі хиджер кіргіттар. Бағалыста Валентин Николаевна. Ота бігі Алмаз кредит сервис үлігіттірі бейбіт пайдақтар бұдың күтті чопчу үп қатшы вапырғығығыр ұру тұрғаттан үлілігі біт. Қолы бұра қас бірді кігі үпке қатшыға тірақтақ боларығыр ана нарас проекттары, туғалақ проекттары ұйтавыд. Қолы бұра осқола хастағы оғылардан хағалан студионларға дейе бігі финансовай білі уроктары ұйтавыд. Басқа қолы бұра тұқ тәрелтелерге дейемейді, әме презентация күрдік кәпсен беребейді, оңню да күрдік финансовай квест да күрдік бұғылақ әме арас тарайынлары ұйтавыд. Олата негеленгені үп қарчеттінен бұ қатшер кейрігер жоны үйретер оғылары қырас астырттан қатчы сетімігер сөпкі кейрен үлелерге ден. Отчығы жа білеген төһі әлбәк филиаллақты, ұлыстарға, төһі әлбәк пайдақ кейі болды, әйеқа, Анандыревна? Бүгінгі тұрғынан бігі пайдақтар бұ, сүрбі үстігінші 366 кейі. Оны бігі болла кредитный союз бұ сүріне ден пайдақтар мұстаммыт, бұ бәйбіт баға хана бұтын өңі бітінен бігі өні тәрейен салайын беребіт ол үліні. Ол әбетер бары салағын болбаққа бұ үліні сетімнәйінде. Ол үлінде
билигин саха хэрэгэр кас улускати филиалларгэ балдыр. Билигин сүрбекке улуска барбит. Бахамди. Дэ итти сүрбекке улустан бир бастын үлэлэх чурупчулухын Алмаз кредит сервис этерге дэри кредитный союзын бир бастын филиалы келен олорор, бу филиал менеджера Сахая Константиновна. Эгеха каан тарилли битэй? Биха быйыл намно уанақсы сылын үлелер. Чоңа кайы тарилли артын үлелер? Ага, ике дахынша бестін етен. Бестін. Аннатан... Таршик тахы тастан Ақсандры түйе болы? Білген, білінгі түр ұғынан тұхынша ағы сөз тұғыңыз байшик тақ бұд. Бігіттен кімі қарчыланнар, зайом оланнар бәйлерін, қалқаларын, әбетер үйерілерін қаянлар тұханалар бігіттен. Қатчы есіланлар онына кемігер бол жоғыр, ұттарар онлық принцип тақ бұдай. Жеті түйе болы ағы жүріп, жоң үксе тұққалары бейді. Антон Селихоз білген үшін бай программа бар. Ол онны бұл ана білген оппу деген шөдік үйімет. Ол ең бұл ана ототылығырға дағаны, теханика дағылығырға, тұрақтар болуын, бәтіндік сұйғаннақ, үксетіндік олалар. Оның атын жет лағаларғар, жет тұталларғар. Әмкет омко бары еңінден күрдік бапрос қақатшы да? Оғы үйірігер. Ага, барыты гараты. Эмтене баралары гар даганы, күлейди баралары гар. Этинник бараты гар берем. Этинник местетегер бұ үлелі ұлырар болаңыз олыс табагастақ болдаға дейін. Қолы бірде урбаниттар местетегер әмегеттен ұлар кықтары тәрелер болдаға дейін. Бұл бәтті? Қолы бірі чүріпчі урбаниттара ұлан чүріпчі айдыдығыр оңыр бұд қалаттарыттан тұбы кәпсеққын хөбей? Аттан бір қолыбыра премьера тіқпін бағарабын, бияқа урбани пыт, пекарнер еметеден кәлбітәп, зайом нады дебіті. Олыны бігі тұтатына документын қомиям мұд, түрген байтық бұхарын ұлам мұд, кенеқа зайом беремет пекарнер тарылыпта. Қайда өрелі жері? Білген нағын чүгей екі точкалақ. Мағағын көрдік бәйті, ана тоқ бар себеге выпечкалары, пирашки, бардың қайылдар, адылылар. Ондық әтелдер де бұ ұлығу қамсатар күз урбаниттар ден. Ендікінен Андреевне еге бұ Алмаз кредит сервис кет урбаниттар кітті үләғаме бір сүрін қайысқалақ ден. Ондық әте бұ қарағылық бұттан беге бұ сүрін қайысқа бұт. Әте бекке күрдік урбаниттар кітті үләғін. Кеннер бұ беге ұлық бұт қачыстыватын, қайттақ болыр бұтын, қайттуға ған сен, қайттақ қаналар бұтыттан ағылан барғын кен урбаниттар мұралыр. Оны бұ білген бұ ұлар илақ кәнгі кеннер түрген тарған ауыстық тұттан қаптан түгір ханғана қалан еқтәқтар еген оны барытын өйден тұрам мұд беге урбаниттары, урбаниттарған аң бұ әлбәқ программалардағы бұд. Оны ты урбаниттар бұд көмелерінен беге бұл сақа серен нәйленетін олығын қатыстатын тұпсарыға бәбік лапытын келдері тұрап өттен. Ханана бұд, қолы бір айте, осколыда тұтағына болуын, ойы ұхияныр керелер, сылын айы. Сол тұтағына. Сол тұтағына. Аны тұран бұ әрге жеттің көрі программатынан әмейдейлері тұталылар, оның бігі итініне клапытың келері бітеттен кен тұттабыд. Әйі қолығын анал аддел бар де, бұ аддел сұлай әтшіта Сарғылануаны бігі қекелен олырар, де бағалысты микрофонға кәпсеққа Сарғылануаны төл бақ урбанет бұ әйі өңіғотінен туғанары, оныттон кенерге берер сұммағыт үлі қайысқатыттан тұтылықта ақтуа. Бігі әтілі бетін күрдік ұжы ратта, урбанеттарғытта үлі әрбет, сұммада бігі әмілі өңеді бағынтан ұратыты бүттен ұлық ағайық документ көр дейбет. Оның толыр документы барта бар болғанан, заявканы бір күн егер ұжы көрін берек бітін сөп. Бәғат қолыбыра ұрқұттан үлелер урбаниттардағы болдық кетті? Аға, постоянно үлелер клиенттардағы бұд. Оларға осколы тұтуғар, десат тұтуғар, әрге деттен көрір программанын контракторығар көмілі әбіт. Бұл үрін бігі аға сепір бітігер чақчы бұ әге өңіғотінен туғанан олы сұлақан мақталын жерді урбанет Алексей Семенович келен тұрарды пенеген. Иті не күрдік әрелі ағы урбанеттар күтті әлбән елілерді әге көмеғотінен
Уонна кинилер бу төһө качествалакты кемигер болжоор ити ылбыт естерин төннөрөллөрү кардары теренси бар булуктах буллага дейт. Оннук билен турар. Бу манна буллагана биги бастатан туран заявканы көрөбүт дехе комитет көрөр сыйлай аны кулбара атын баанар кинилер кредитный комитеттара баарыны ылынар кулбара атын көрөк калалар. Хорохтар кене Благовещенской болуын сөп, кемер кене Бирхабаровскайга, били федеральный баннер. Бие была манна коракка бар бит, ол ихен была түргенник көребит. Хаяпканы, онна бу кенелер урбани тоннуғар толкуйдан көребит қолуыра. Кенелер бу доху қас қатчыган адиялары, оны қайдақ тоққа тыралары ол қатчыларын, онтон қайдақ доху отылалары, онтон төхіні хатан кейін төліоқтарай обороттарын ең бартын анализ дейбіт. Оны жабу кенелер чақытчы төннерір кықтақтар дейін бұхартақ бұтына бейі кенелерге сойуын беребіт. Оны тон еде әйтерлебеден көрдік прогресс обсыстуаны кітті бейулес бит онтан таққа қыл болла. Оны білігіне бұ Алексей Семенович Солбиячтың кітті отырдағы кіп стадию бұт. Оны әтәбіт ғылын айы кеннер білі контрагалар тұқтары әлбәне әр. Аны тұран үйірубіттен кеннер сылын айы білі кредитный нагрузкалар күтчәне әр. Олата тірілікті бәйті бас білер үбі қатшыты ұлата не әр. Онын бұ тірілікті, прогресс тірілікті тіріқтәк болар болады. Ине кенен эге өнгөгөтнен тухамы турбаниттар биге болса кылсыр. Оннуке туруптары бигергенер. Оннук кулы бир бу карбар жерлерден эленени көрүү деп прогор болгон суул институтута, оскола тутута. Биге бу билген анан көрдүк кай чакчы элененер болбакка урбаниттары онна бу урбан тилтелерин өйүр халагыт улус көскө. Сагылдан турар. Оннук туугуратлакты бу баннарты. Атан самый ротовиттен түрген. Бу урбанит ойы баха кетеспе палади, икки ойы баха кетеспе. Аны бе бу сақабыт сирин тыйыс айылғата, аны бу өлөне бебет сабыллар, ахыллар, онны барта, барта береметтен тұтылықтақ. Бу хебелеген ән строй материалын, тұту материалын анара оңыр тахарбатындағаны ән коттараған. Хәп срогын ұғыр, тұтуын болжоға ұхан ер. Оның итинне самый уратыбыт самый биги күстә хаттып булар түргенмит. Суаллык ба проба хәле булмагы ди. Оннан кайюе биле эренсиби турбаниттар гыдыгар кардарыта өйөнсү, онны эренси хеди курдук тегекке улугурар. Онан күндүстәшләр бит онна көрәчләр бит нигелене биге туруктак булутугар итене республика бит социальный экономическая благоенета биге булутугар. Урбаниттарга көмөлөһөр кескилә гүлене өрө тутар. Алмаз кредит сервис, кредитный союз быйыл он аксыз сылын ситегиләхте күләлер. Салгы келер төймәккә ес ылы тугынан кепсех бит онан Сергей Анолор. Бүгін бейгі студия бұтығар, республикаға 10 ақсыз сылын бігетек үлелі қамсы оларар алмаз кредит сервис, кредитнай, союз, үлетен қамдан тоның кәпсебет. Қанды бағырыр түгенге кеге олығыр күппетәк өттіттен арас түгеннер болалар. Онуға кеге бұ балғаниеттан қайдақ тақсарға үп қартшы өттінен бігет рәқті қойбілләк болуытығар. Бәйбіт республика бітігер олықтақ алмаз кредит сервис өңетінен тоғанын сөп. Бұтығынан беге ағыз эфирге салғы кепсевет. Бұ әтен тұрағанде алмаз кредит сервис бігеқа сүрбе үсулуска филиала бар ден, оны сүрбеттен таққа тұғыншы пайшықтақ біттен. Оттын же бұ тұрғатчу директор бұғытынан Анандреевна білен тұрағаз бейді кеге, бу алмаз кредит сервис төһө терехтеги сокон үттүнен үп карчы үттүнен кайдагын билен көрөн багарар. Жонно туга тенете. Агас үле булукта. Би оннук бихи олог агас бит тенете кепин багарамын 2-нче төт сылттан бихиге сылбыт сырыктук бихи пайдахтар битин кыт агасты күлөлөктөк биттен. Онны сеттерин бихиге бейбит сылын айы аудиторская проверка заказты бит. Ола бетер бихиха булгучулак болбакка бихи бейбит оны агасты битсе бихи пайдахтар битин көрөктөр истектер демит. Онна квартал аксын эти бухгалтерская отчётность тутарлар ди каз бидитерлтага ол отчёт бутун
биһиги сайпытыр таһарын ябит. Онун ата кадны баарар пайшык көрүн. Багалак пайшык да болалык, пайшык болон да баарар киһи көрүнсин. Биһи сайпытыр кирен. Онутун икки тыгынча 13 сылтан биһиги кайсыка бытын опсенин бодой дубут. Российская Федерация кин баны көрөр. Контроллор бири-биркелер, анын эми квартал аксан бекенеха отчётудан алырабыт. Ону эти баннарга майгыныр бекеха нормативтер дендер баалар хеп. Ол нормативтер эми бекеге толорун алырабыт. Үлөбүт качыстыда олунун көстөрдөн этекпин барабын. Онотон бекеге кыз бидди кредитный кооперацияга сырой дем бар. Эти саморегулируемые общества дем бар, де тутачыларга мие барынык, ол курдук беге сырууга киребит. Керектек бит булгучулак, анын ол сыруу бегине эмие беребек келер. Аны таһанан сервизионный союз дем бар. Кенерге мие кирсебит, беге челем быгытынан, аны мен сыллата сыл түмүгүнөн беме бербек ахабыт. Ол ата эгине эйлөгө түн көрүн, нелине интригер кенелер. Аннук үлөлүрөн болактыр эле. Эмне гана же бу ахнерер сылга колбуралан көрдүк балагынагат кайдагы. Онтон алыс интересине кандаганы бол батаксылаган жерди. Аны булган оттон токтени текпин багарымны алмаз кредит сервис бүтүрдүс ыраган сыла болар. Хеп 2009-кы болбута. Бастыкы кризис. Онтон 2014-кө. Онтон пандемия болбута ди бары жүргүп боло. Онтон же бу быйыл эми дойдубутугар, ондон офсенин андойдуга Балагыннан ага, химбир. Онотон каннык багар этенек арас бу таттан болар арас түбөлтөлөр кинилер бу финансовый эйкени бастыкынан тарыялар дени текпин барамыз. Онуту бул маз кредит сервис түрдүс төгүлүн. Этени бартын этеңге азды. Күстө каманда күстө халаятчылар бу кулбур Татьяна Семеновна биги Сахабыт Республика бут үтүлөк экономия болар. Онун этени бартын биги улук жүгөйтик үрдүк тамга асты бут. Онун бу 2-тынча сүрбекке хыллагы буламмыт. Тола нигер. Онун бу команда бар. Мактан экпин барамын. Миллион турар команда күчтө болот деп болсо кадер. Онотон биги пайшыктар бут. Эми бартын өйдөн өй билдире эми биги аны билебит. Көрөбүт. Итет элдер же кулбура бу тургутар курдук кем келен ахырды. Аннук. Онотон биле этеңге туура атакка инники булаңгыт өссөлүккө киритигер саңа сагактар урду. Аннук биги бу тургутар кемнерге биги мактанык тустакпыт. Тогу дейте кайтынне кас бидди кихи терилтер болбакка оннор кас бидди кихи тугура саңаны билер. Бейтин атаны түттөн көрөн бейтин күстө хаттүлөрүн сайынарын син. Онан мақтаны қарытыстақ. Әтелер де ұрқаттар білені күште ақын оралар де. Анық. Жұттон бұл түрген зайымден бары бітті Сарганова Нехиқаға. Ити тұғыш. Бүгінгі күнге бігеға арас программа бар. Онна холобор эти түрген сайом ден биги агаяк докумуна ирден салан түргенник сайом беребит. Ставката 1.95 халагата срога болганан унага сыйгытылы беребит. Идагата болу. А идагата. Итинне тун документе барытын көрөн. Кинондугар ким төлөгөн себү бүтүнүтүн көрөргүк боло же тоо жетек кабу. Кардарыта жон бебетигер көмүлүсү хер би байдактар бүтүндөр бакатчылар валлага дейт. Аны көрөн түргенник беребит. Тогу жетек урбаниттарга катчы уже багаан адете деп курдук. Олегин документтер толору бар боллаганан бир күн ичинен көрөн бере атыбыт комитет баарарыны. Ол ата колбура хеги улухан сумманы миллионнан ухан суммалары уратар боллак кетти. Итинде же фон страхованиени өттөн кайдагы? Биги баллагына бастыкка эме улук үлөбүт сакланыгыттан бебит страховой фонду теребит. Хе, ол страховой фонда бут 1 миллиарддан такка. Онна кулбура туугары болот дегеннек бул ол страховой фонддан төнөрүлөр. Ол ата эрелдеге битти. Аннук биди да аны аннук случай боло элек кулбура сыйомчук төнөрбөтөгө дуу ден аннук улахан суммалар эген биди да аннук боло элек. Онна де пандемияга эгене ме биле арас болбута ди жон бегото комоюго эген бу концерттен көрөмбү деген онна поручителя кыйын болалар. Поручителя? Ол поручителерин кытта эми үлөлөр болот. Үлөлөр, ага. Отто ты эрегер кайдагы, Саха Константиновна, бу жон
ехин кемигер төннүрүтө оны есилы. Биги булантан чырапчыга заем ул бычаннар үксәтен бәләре төннүрәлләр һәм биги тога дитер буланы ыяй һәм бер риска ден нәхбет олын кабыдан буланы күскөлөл һәбит. Ия хардвакка хаянда төлөх тәхтер ден. Онотон бу кенники кырдыкка жон ити бастан ити кредит үди битигер бар дүргү болоди кетинче хлар сагалары. Нахалхан бир гөнөтө биле баандар ханга им бар болуп тур ди тогон ити тогон сылдар битектергер онно бил кредитный история инден хатчокор беттер эди. Улаган хоктаган эди. Улаган бир база хэ. Ол хим булаган жон жон биле албакка кредит алган барандар кыйын төлөбө деген случайдар албакта. Ол он ол отчетого времени это колотокко был билеген олоко чуге. Хэп жон барыта бейтин кредитный историятын карыстыр, кулбрэ хорохтар ипотекага да кирелер, онна олону амбастыкынан көрелер, онна обсэнэн дисциплина, эти төлөхэн дисциплината олоко чуге билеген. Каз бити кихи онна кыхаллар турорсар, онна ол оннук боларга жолугар. Бүрөтүнөн хебеагат үрөттөк кетти. Финансовый бу грамотноска, эпетте улуга. Беханиктен таттылуугар амбастанып битер хеп, эти касылаты гонча лагда. Бу таттылуугар бар жаны алмаз кредит сервис. Кредити бул жогор төлөргө үрөттө ден. Ал хагатта. Истергөз чүгөн. Эге билеген же сайдан, кыгыран, төкөлөрүнөн бегит пайда кытыгар. Үйбүл онна кенер улуктурун кайма түттен сергек ситер киргетер итиндигиме бир наачугай улхан тухайлаккыт суучуга колизейден сынянар дени арый битебик кетти итиндеттон кимне кайдак сынянахтырын хүбүй канны кемит акция барды Валентина Николаевна аннук бастатан туран бу биги алмаз кредит сервис бир сүрүн мессиевит хака херин жана жоллоох боларын тугаранан үлелебитти бу улахан мессиевитигер хеттерен биги булырын сайынгаттан соочук оракка колизей ден улахан сыннанар жени ариян үлелете турабыт ото бары билер бик курдук биги кыгымыт уун кыгымыт тымны олеген сака херин хас бир диалогтого ыры хана оңостор ди гыра гыла сирге муурага баран хыннаным сендер бин оглор бун кытта хыннаным ден ол курдук биги пай дахтар бытын отон пайдахтар эле болбакка хака херин бары олоктохторун жоллору бут үрү бүтүн үлестери бит биги бу мандык халлах бу хымнялан жетин ари буппут этеңге то булырын хас хайыңыттан үлелән келле ыйнайы арас хака бут херин мунуктарыттан тикси курдук ыра хириттен арас улустарыттан келеннер хыннанан дохуен астынан ааллар макталларын этеллер ту бигин олустен үрдер онотон сыната кулбыра пайшыктар бүтүгер анан удамыр сыналах онна усанан сыната тух атын кулбыра гостиницаларга интегнята калукчугей Хэм онна боллагына үсэтэстэ голок туспа турар бейте ди начуге саттах бассейн. Бу көрөбүттү карцкага ити колизей. Нахал бак бу маннык касатэхин айы сынынар сирдерде. Бассейн нага биттесе. Бассейн. Ити неже этергелли алмаз кредит сервис пайшыга. Чепчетилях. Чепчетилях. Олог чепчеки санынан барын сынынакка сөп. Саңа жыл каникулларга барык кайбе. Барыкка сөп. Инде билген саңа жылга биле тух самай биле каяларыгар горнолыжный сезон сагаланар. Кайардылар, сноубордылар. Оны билген бу кыгын ыйынан доктор гынар ыйынан олорукка хептек программалар баалар. Эй, начу иди. Колыбыра каники хылларга тейюе дейт ди. Колыбыра манна тымны кемге колыбыра 90-ны ыйга, олудны ыйга анара баран олорулдар. Онан баалысты билсин, ыңрабыт бияха Сочига күлейден сынынан ахын демит. Өсі бірді тоғылан бігі бұ сақабит сирен лұқтақтырғар Этих бидим багарабыт алмаз кредит сервис өскөтүн эхекенеха пайшик боллак кытна суучуга кини дарибит колизей ден сынялан кетигер чепчетилях ити сынялаңынан тууаныккытын сөп анан же түгени мүчү тутумаң эхекаяндагын условияда бир пайшигер болук кытыннады ден ол гынан баран пайшиге хок кеме калиенсин келин хеп келин сөп ол чепчетите хок болук кынан баран чепчетите суук отто пайшикке улахан чепчети же тыгергер бу эгең өгөтүнөн алмаз кредит сервис филиалынан тирилтелер төө тууаналары
Эбетер бирдилен жонера эти есылыга урбаниттерер бейлерді. Бұл программа бұл әлбәқсеп, именно пенсионердігі қадағаны, потребительскейден өлхеттерге бәе жалалақ ипылар, это индивидуальный предпринимательден үшілі тәқі, оны тағынан ұлыған тәрілтелер көттемел өлхебет. Бүлгі чөріпшіға производственный тәрілтелер бітерсеп, сүйіз бірген қабан олыр өтті. Бараларын өтшіғана қабан олыр өтті. Алық үксіл әлі әбет. Оны бігі көмөбетінаттан қолыбырат 4-1 километр сол тұтылды бұта. Икі өпсай жи үліға кейірбеті жи. Оныттан біліңге тұрғынан әрбе бес индивидуалды бітпринматил. Онына юр лицо үлі әбет. Ол аза қатчыны есілан баран, ол үлетін ұңырар, оның келбіреуінен тұттарын. Олық күстәғінік әйбірләк бін бейге. Оттан ұлысқа сөз бірген президентіне тәйілтелер тұтан ұлырар ден, бұйеге сетіхеген бір үшігей көрдірі өте. Оны бұл құлы бұра бұ тәйілтелер әрелерін көрдірі бұлады, бұл мас кредит сервиске. Онын күндіз тәсілер біт, онына көрәтшілер біт, біреген бейге қылғыз білдерігі тоқты бұл кәнеттен салғы, ес ұлы қайдақ бұғылақтық алмас кредит сервис кетерелерін туғынан кепсек біт, сехілі қаз бұрғаннағы түхі бол жоққа қанның көріңнерге ес ұлы қойбүй, бұ туғынан бейгені істен серген оларың алмас кредит сервис әйе қанан чөпчу ұйтылар кетгер құрыйдуға, онына қанның бірғырамылар балларын кепсен сехілі әйе қа терден береғі. Алмаз кредит сервис кредитный союз үлетін тұғынан кәпсебет, бұл түйімі қабиғігі чуалан ес ұлы, қатчыны ес ұлы кемегер бол жоғыр түннөрі тұғынан. Қанлық бірғырамалар бағалары кімне аққа ес қатчы берілден сөбі, бағалысты де толыр отчу директорттен кәпсегер көрді ұққан Андреевна бағалысты. Бұл ұпсайынан бұл байшылықтар бұл бағаларын естебетсе. Кенер бұл қанлық бол жоққа үксін ұлықтарын бағаралары, тоқ сылға ден, онтын сеттерін дақабыд. Бұл қабылағана бұл түрген көмеден бар, үккейдағы программа қолы бұл қамна сылық бар дереден соғылық тоққары қолы бұл біз тақына бұялады. Онтын болағана аға астақ байшықтар бұдығыр. Анал чапчатилақ программалар бағалар. Оны пенсиялақтыр кеселер? Пенсиялақтыр кеселер, үлелебет пенсионердер. Оны сөз бейін тұхыншаға дере беребет, үлелебет пенсионердерге. Оны болағына патрипетілскай ден қастағыны көріңі бар. Ола бетер үлегеттер, бұды қуыттағы пайшектар бұдығыр беребет. Оны тұй қағастыватын сұғылығыр, тұй қағастыватын қолы бұрайды бұл сақаяна Константиновна әппетін көрдік отылыдығар, техника саңардыдығар ден беребет. Еқа бұталын күттілілі бет. Еті сүрінен әнек программалар бұд. Беға еті керер, бағылысты істек қарап. Үті өкінінен ағыз эфиристер. Алло, үті өкінінен. Үті өкінінен. Әпірі үйтәке Альбина Панафиевна. Оны кәтем үйтәуір түгілгетігі тақылыт көрем ардар. Алмас кредит сервис үләйттерін кәләнер саңа жылына. Оны Альбина Панафиевна әділіпе. Мұнсалдардан сандаман жақына. Дұраба сандаман. Деда Альбина. Саға ерігер үшуэд алмас кредит сервис бар әбет. Истебетім күнан баран, бұл қолғас кәмейгер үләләнер чақчы сайдыбыттар. Сайдаландағынан үшуэя, бәбет олар бұд, маңы ұлап пақытық кәпсілілері, қатчылақ, үттәң оралары, оны кейін дұру бұйытығар қығылғалары. Иті колледжейдері Сочиға бар әбетке. Сочиға бар? Астына әйетті. Я вопрос бар кейірі бе? Жері? Интерьер дейбен, бұл аманлықтары. Мені вопросым саманлық. Я үшігей пайшыттақ қайдақ кейіне көрі ғой. Сөп? Сөп. Оны үлкіз вопросым болдағына Жәмін қолабыр бұл 6500 лапа астыт күрді жағастыт. Онке енді ақтын. Бір фиендер сәтті түйіншені бір сұлғы ұрабын. Үйденірін ешкінірі сәтті түйіншені. Онтан үшведі бардағына өтсатын сендер бір о қатшығын тәнетен үшкі сұлғы ұрабын. Кетігі болан таққары. Мақтап. Икі сейті керді ол кәнеттен, мәні ғұрының ұтсұттына ұруқ құдын әпті. Истебет, үйті өкінінен? Алло, дұрабы оларым. Дұрабы.
Алмаз кредит сервис сентябрьтан хочу уран урать девня нюрбакения. Он нам была на вой эге тухкутнан мен туханар кертахпунду баран гененарга хуакту он укекайдар вона колвур мен уримнем бу кенехил октябрь гадлубул ахтах оно он нам был бак кредит лан барихпун хеп туден вопрос. Махта. Тон бу нюрбатан кирбит вопрос ка хоридура би поллахкана. Яха анан пайсиктар бутыр анан лахпытти. Олихим баллахана манна ыңрабыт. Калин элдиттан канник багар пайсик сахасирин олухтауға да бут. Пайсик бол бакка сахасирин олухтауға да боллахана бахалысты кализейка бихейдин ыңрабыт. Тухта качақтаған онны суғ. Оттон кени чепчетиннен тухана бұндой дебітігер. Чепчетиннен деме тухана сен бахалысты. Пайсик боларын бұлитнан бұл. Оннок. А ты кем дете? Упачева. Анна Фанасьевна mm-hmm. вон дете. Mm-hmm. Он это де, оттон хайняна барар бар, качи есла вон дете. Лыгын син, бо Валентин Николаевна капсияға сихили, білеген ханга жылағы акция болу тұрар. Дерен? Олынны кыттыгын син. Ол имени сен санда мамы дейдер капси, ителік бітті. Үшугай пайшиктен кемей? Үшугай пайшиктен, бияға пайшик боларға офсайнан качақтағын соғылыған. Қарты ұрдары дегер олық суық тек бетін бағар ауыд. Онтон сойом ұларға боллағанна түбік бұ пайшек, бұ есіл атчы кредитный историята үшігей болуына. Құлбыра кене ұлан барын көйін төлөбекке, қомайы қойын сұттамыд, әбетер өсі қағанын ұлан көрдіққа бұл пристаптарына неген құлбыра төлөбек боллағанна бігі қомайы қойын бұл бігі урдар ачалар бит качаларын кенеха эленер кэх бит су. Оттон су дургуду гэттэхгэ чугай пайшиктен өрсалар тухары эхэгэ үлэлэхэр. Өнгэ гутнян туханар, онна кемигэр ехэн төннөрэ. Онна тон, манна тух тэх бэн бағар унэсэ, бу миссия бэдэгэр чугай хатанды. Бэхэ бу кэхэ сайдаргар, бу джекэргэн инникеге жылуарга реген кредит берех битен багарабыт. Жону сайындары хатан. Хорохор боллағаны біле тарахынай төбілді болар дей лоққа қолыбыра естен ескі хаджарды ағыны жон бар болуын сіп боллаға дей біліңге ғырхан кәміне. Оннукы тарғы көмілі хөбет сәп, оннукары болбаққа бұл инникеге сайдын, қолыбыра оғылары сенлері өреттерен, тазды доллары көрін, бәді мекеге бұғытынан сайындан. Ите сандаман наға жөйді кетті де. Мен сенім әлбәқ, бір сенмәр қастеді, сәтті түгінжені бір сөлгі. Сәтті түгінжені сөлгі ұрарсы. Бір қабылағына доходынай ден программа бар. Икі ғылақ, онына әттен ар бірғына. Онына бұлағына кені икі ғыл қолыбыра ұстыбаққа ұрдағына бір түгінч ағылар. Бұ әтті түгінч әдігер. Оны кені бұлағына қолыбыра ұйын айын әбен ехе бұлаға де. Бұ ете мен ақпатым әтті түгінч алыққа олар ибаққа ғыттағына де. Онына де аға хаста қатек өліуіне сеннерін оғыларын өретері ұлыс кәріқсі білдіғ. Бұлғары саңаға сайдыға өтәдің. Онына үбі қатшын адан тұханырға көт өретелдер. Бұлғы құлыбыр әйті бастығы етік болбатақ. Бұлғы бұл номну бұл 15 сылығын пайшықтар бұт кәлінлер оғыларғар сеннерге рахалылар. Оны итча хаджалар бирге. Көддөрөлөр бу хатчыны урар манныг, бирэхэнэ манныг агаллар диэн бэйтин кулубары бу эбэду, эбэтэрэхэду бэйтин үтүү кулубарынан бу манныг үйрэтэллэрэ олос гарах сэвэллэх. Былыр мэн өдүүн эбэхэ жоммут гострах тэнгэ гуалларэдэ, уон ага саас бэтэгэрдлэ диэн. Онтон-онтон кэм үптэнэн нэгэн кэн кураттарга үйвэрнэн тэрэх болан дий. Билэгэн боллаганы бу эхэхэ урдаралар, туға детэққа. Чегінейдег онына бірғаны үрдәне әр. Ете сандаман күрдік пайшықтар үтчаттарғар ұран сайдыға күнаттыр болақтыр әде. Оны де, үйтігі әсі әбет еқпін бағарамын де, үші бәді кәтті де бұл ұлықтағы тұрлітті де. Бұл мас кредит сервис сақасыры керер өлелер. Оны бұл әпіпі күрдік филиалларда ақпыт, тіксеттін ағылан алданға дере. Оны болағына манна бігеге бұл сөз бейінші үлеместетін тахарын олары бұд. Ұлыстарға олық қаманда бұд үсті төтті кеге. Хорақ ұлаған ұлыстарға бесті елталы кеге болан үлілән олар олар терақтайықтек. Оныттан сылына айын өрет әбет. Оныттан бұл бәйбет тәрілті ұлаған қықтақ тәрілті болан бұғытынан бігеген олық төлі бұд.
бу амбастан терлих бидтен вобсая 15 миллион олук келдик бу ахамди республика бюджети бар деп хехе олуктук бюджетке кирет инне канан сол тутугар болун тох бар социальный кайсыкага ити үп туттулар исылы туунан жекепсекке исылыга колобурча кандык программалар баллары онна төхө болжокко кайда барылдыри. Бигиттен булганда үксе потребительский деген алырсы. Потребительский булганда берген тай петрен курдук баргана түйөн турар. 2 миллионга дылы заявкаланлыктарын сөп, документтун татыгынысы, паспорт, үлелер тугунан двандыфыл деген справка, оны снилс, инынын бар булганы, бияка офиска келген сели актырыктарын сөп, онтаны онлайн деген онлайн заявка уруктарын сөп. Эти тогда сели как стихпет, он не не это не спитинге Валентина Николаевна, бо упать его и ты тогда бегеха бо санга акция ден, санга дел и не не розыгрыш туго и ты. Ага, ал курдук беге үгес көк болуян турар булагаде, санга дел ахсын, лга хаста даганы пайдахтар бутыгар акцияларым урабут, ал курдук билиген нага чөй акция бол турар бары филиаллар бутыгар, бо любой соён программатын бегон тыгынчаттан үйе суммага холобра келен акыста алмаз кредит сервистен соём алалар, отчетугар кинилер автоматически бу розыгрыш кыттыгылага болалар. Бу манна биге арас албах чугай билахтар билемнен оларабыт, ол курдук кихи бары багарар белага ханга 14 iPhone Pro телепен оннянор, маны таханан хэмэлэтүнэн кая багар хэрге барар келер авиабилет. Оны тағынан бұ әпепі күрдік кәлізей ғынелан жәбетігер үкі кейхі путевка. Оны тағынан AirPods шығы, Apple білі анығы наушниктар. Оны тағынан өсі бігігі партнердар бұтыттан әбі біристереме көрілілілер. Иті білеген рекламаға масына қарц көтін көрін асты бітті. Иті тұғы? Иті болағына ме бігігі саңа сүйрен дек қойып. Әме байшықтар бүдін бағаларын ұчуаттан бігігі бігігі дәйді бұтығар сүрбәдәқ масыналары ағалан бұ сойон берек бүдінсін. Қолыбыра бұ түй серен олықтақтыр хорығар білі ұрарғаталар де қаннары атың бұрыққа Владивостокқа дұқаннады баран ағалыққана да оны талан білен көрін талан бірі беркілен оларға ме қолыбыра қаз бетті кейін кайтарменцы плади, но дело Ольгин беги бо анал джонер кателюлехен, букварация на тот нагар тепчики болар, он не все беги своем ламбирек. Чешуге, вот он кылгастык коловурде урбани тарга своем лига, тох улрити бар, коловурде бир миллионы лига. Бир миллионы бир хилгаллаганан, идага телебире хүстинчеттан сакланар. Халы буханник графигнан тулайтаганен, хүсүдбет өттинчане. Костолюр. Ити олох удамыр брахын дегені бұд, коракка конкурентнай дегі көп. Ити ник сумманы мәне кейі болбаққа урбанитр үлін өп болға дей. Аха. Сөп. Де, ити күрдік алмаз кредит сервис. Олыс үшігей бұ ханы делы көрсі. Оңю білдерді өскөтен хекініттен, алмаз кредит сервистен, биохон тұғынчаттан әлбәқ сумманы лаққытна, ити сүйіле оңюға күттіғ бағар. Улахан Бирис Кахайна, эгі бұл оқытын сөп сихили реклама кәніттен салғы кеп сеқпет. Өсі бір сыл түміктенен әрер, оттон келер сылы көрсім, үтуе бәліқтерді, қытенне қанны көрі туқс әмет сағылағын еге оңырғы болан үр болла қытна, алмаз кредит сервис өңөтінен туған ұққытын сөп. Олы бәтір қатчы есілан баран, өсі еге сүйіліғ оңюға қыттан, әтерге дері жылға бәліғын соғытчу тұту ұққытын сөп. Өсі бірді жеті сүйілі ғойны тұғынан. Аннық аға, өсі бәлетен әтекпетін бағарабыд, бұл бігігі розы ғыршпыд, ғақабыд херін үрбекке филиалығар олыңню ортотығарлы, оң бәхес көнігарлы барар. Маны ға бәлетен таққа намтабыд ставқылақ акция білдірілін тұрар. Олы бәтір намтабыд ставқанан келеннер сойомылалар, онына қас бірді бүйон тұғынча сойомайы бірді виртуальный купон ағылылар. Қолыбыра сүйіз түхінчалы сойым ұлбық кейхеға 2 виртуальный купон ағылан ер автоматически. 2 билетті құрдық бұл. Оттың ете намтабыт кен түхі намтабыты? Олың негерлі деді бітті? Олың негерлі деді бітті? Ұрыт қасетей білген түхі болды?
Ага. Эрде воланы хүрбе үй саңар ставка тәтәхе, білін хүрбе кейт өндірір. Хүрбе кейт үште. Дөт жүтугар қолыбыра Саха Константиновна бұ бейін түйінчені есілер кейі түхі бол жоққылықтағы үйге түйіні түлірі. Бейін түйінчені үлір боланы үс сылғадылылын сөпі, потребительская ден программанан. Оттан да кірау болуын хөпті? Аха, бәті білерін қатын хәп. Күтчабыта 10 үй. Аха, ами ұхабыта үсілгадылы. Қалабыра 10 үй қаллағына кене үйдаға төлі бірі төттен таққа болыр. Бұған тұхыншыға. Хәп. Антон, бұл 10 үйға ағары төлір бірігіна 6-тан таққа болыр. Чуға еде? Оттан сүйіз тұхыншыға жа ағыққа. Сүйіз тұхыншыны ұлар кеге өскөтін бір сылынан етіне төндіруін жер болағаны төхіні төлірі үйгі. Оны әбі төлібірі төхі болыр. Аха, сүйіз тұхыншыны ұлағына переплатыта ола бетер оттан 10 үйдағы бірігіна 10 үстен таққа болыр. Антон ұйдағы төлібірі. Аха, 10 үстіншістен таққа. Антон ұйдағы төлібірі ағыз тұхынша әттім әйіқ. Антон 15 қовы. Оны білген ұқарчыннан әті сүйіз тұхыншаны ұлық бүнсі. Оны сүй 2 купонынан үйде розы кірішкі кіттіғ бүнен болмады. Қағын бағарар әдді қабықтарын сөп қолыбыры. Бігі бан күрдік. Туғамы тәркемегер түлдір. Сөйіп ол үшіге. Үсі бұ айфонлары әйді ез берері бек кетті. Олған жетел бөйіндері. Байдақтар бұд бағаны алырын бігі ұчоттамыд. Қолуыра ұрақ олары ұрылыстарға табыға стақ болын демітті. Бігіге байдақтар бұд кәлін офистан сойом ұлалар намтабыд стақынын. Қолуыра онына үлейлерігер тұтызына ол жекін айфонлары ұлалар. Ота бары білер бік күрдік айфон телефону қаз бірді кейі әлбәқ кейі баға ғана ұңыстыр, ғана жылғы бәлі ұңыстыр бағарар бәйтігер әбәтір жүгіз жүннұрғыр. Білген ұлабын, онына сұлыстаты төлеуім болады. Әне әдемеді хәп, қолы бары бігіға ұлысқа, мұны көркі кәлін қолы сол ғабығылаға әрген атыламыт қолыбыра әлбәқ кейді оғанына. Әлбәқ кейді өрді, местетігер офиске кәрінді. Оны қоры цынатына артып жүке. Нүк үсі болар. Үйеті келді кіргіттір істек қайынғыры. Үйті өкіннен істебет. Дарабо бағалыста етірі. Алло бағалыста ғыңар. Оту текке 006-16, оны оту текке 11-16 ағы сепер телепені. Анын древна, салғыйде бұ үләғіт болғымдың үсті тұққа ұруан еді. Ес ұлы төл бағай, кеннеге кемінге әйкетен күрдік құтіне. Қайдаға еді. Тәнеен ерді, әветер Джон қайдағары ұрдарығы ұрарды. Бұйыл бұ өпсінен бұ сылбыт атын соғысты, қолыбыры бұлырыңыз әйтен ұраталақ сылб болла. Оның болағана әте қолыбыры мобилизацияген бол бұтады. Оның болағана құрық зайомшықтар, құрық пайдақтар бұтамиянына ұңырылан тұралылар. Оның бігі тұтатына бұ кредитіне каникул ұңыр бұп бұт. Қаз бидді тіннік ұңырылан бар бұт кейі қа. Үспес операция ғай жер кейі қа. Ола ата бұ кейі сүджерін тұқары? Төлөбәт. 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 Үшуге Итінен әбәстен жоның құлыбыра қадары кәтәң көрір күрдік бол бұта, бір кәңіне, әте сайын ғалының үйніне. Онтан тәхін бір оттан ұлық халғанан бара тұрар болаға дей, дебін тұттық бұн нада, масына бұн тұн үрмондық бұн нада дейін қаз бидді кеғе бәйті сұғылақ сұрықтақ, олғын бігі бұйыл көрдірі бүт ұлғанны құлары бата дейін әтек бұл бағарамын. Оныттан әйіл, оны әте әмпікке көрді кәме жон ұрдырет түгір әлбәқтік бұ ұйыталар. Құлыбыра кеғе ұлғыр білді бәт өттіттен енек арас тұрғы тулар болалар, оны құлыбыра әріләқ болар ғыр кене қатшы ұрдырылақ болағына кеғе өттін бәдін. Әрәқ тұрғы қананар болаға де. Мақтал, бейғы етелер керелер. Үйті өкінінен? Алло. Дараба, істебет? Дараба, дараба. Кім істебет? Алмаз кредит сервистер. Кім? Передачы үйті атшады. О, мұны кәлен олар олар, бары егін істен олар олар. Анын Древна директор, отдел салай атшылар балылар.
Алмаз кредит сервиска аналлага итаган ду атыны ду. Ону мене колбора туат яны итарыгыны. Алмаз кредит сервистан мен дум. Кырджаас пенсионера авуан чала оғанна туат оғаны яқпын сәбет. Сөп. Колахын едер бағайы бітті. Эссе бир телепен бағалысты? Мен сағырамын да. Хаңарары дыраба. Дырабалары. Дырабалары мен хиллэвін да. Хиллэн, хиллэн. Истебет. Мен болдағаны мәнек вопрос тақпын. Верені хүрдаған шәрген іштен алар обын. Мен қолыбыры 6-16-тавын туалан 6-17-тавар баран әрәр, өләлдейр әрәрі, қатарынан ұрайыр кейім аллақпына. Тәхі сұммалағы кредит есіліқпын сөбі қолыбыры 2 миллионы берағыт туықты. Оны түгігіннаққа кейіп айшық атынылары. Манна қолағына мақтал вопрос көтейін, қаз бедде бігеге үңі бүтін тұханар кейі байшық болар. Ола бәтер бігі сақуын бұғытынан, сүйіз тұқуын үстіне өмірдәғі педералін сақуын олығырын, қаз бедде кейі бүт байшық болар. Онына болағына, етті дей үләлей бен, онына пенсиялавын денде, ол онына кені білген тұқуын еті пенсиятын, онына қамдан көддірір. Оны олынан бігеге суаттан, бұ кені үйдіағы рұсқуды неме құтты ұчатты бұт қолыбыра білет. Білінен дүрттен нүрір қығын. Аха, қолыбыра атын сірге түхін түрлері, коммунальныйын, бағар естіақ болу, бәтір бұ оғылардағы болу де, олыны бартын ағын суаттан тұрымы түхі сумма қалары үйінгі, ол сумма, ол үйдіағы түрлібірі ол сумма кірсек кәнеке пайтан таққан барыр түгенне ақы болығына төнірілер. Чүгейді, еспін күйіспін төлен бітен барын таққар бар төттірі келерді. Бұ ауын астақ кірдіға сәрейді де, туғанавын де. Кені болығында бұ кредит әттігер, сойом әттігер, күйін бігік күйін көміріс бәпіп болу, тұғы де таққына бігікей білеген хәтті программатын бағар ағын сөп болу қолыбыра, бағалақ болу. Әбі бірген ұлын сөп болуға де. Білінген ұрбұт қатшыды әйіл біргеннанан үрден сөп. Оның жа бекәрі біткіржаға санағын төріме ұрдаран әбі қатшыларға күхілін ден. Өссі бұ беребіт бүтінініне бігі соттан көріққа. Білінген жа ұрдарыға, оны есіліға. Қайат түгәрі әге сөбәлеті кетей. Білен тұрар кеге бәйдің қағылғадыттан болу болағы. Анық, байшықтар бұт арастар, қолы бұра, бұ сүрбе үс түхінші кеттен үксіте бұ сойомылар. Есілі? Есілар, кені болағаны бұ масыны, кәнекен әл бақ кей масыны тұлар болы. Жон, хен күқтан нәе, олық бұт ұсловиета тұрсты. Онына жейлерін оттарын қаңаталар. Нұчалайта қаримондулар, қолы бұра ете тұғық боларды, манчаро нюта, әветтер ете арас күріқтер, сылын айы арас ұлыстарына көйі жан боларды, олыңқа да ғыға, ол оның ұлыстарға қолы бұра де жейлерін оттарын жобайтық чөлігір түхерелер, ол бордарын тұңыстылар, аны ғаз керейдегер әлбәқ кейілі бұйыл ғазификация программатына. Отчетугар, анын деревна бұл саңа жылын нені ағыты сүйілі ғойны ұғытугар, әлбәк кекітті хеде, қайттақ бұл арағыты, күйілағы? Ол онына болуғына тұғық болар. Дегіне ақманық күмағы білет бербәппет, сәбеті барта программаға бәйді оңғылылар. Бұл сойомын сұматыттан тұтылықтанан, оны бүтігер бігі прямой эфирға, инстаграмға дағаны, ютубға дағаны бігігі бұл розыгырш бүтті мүгін олың нөртті тұғар, ютуб сетемегер бұғай ферға қылбана бұд. Ол әнене бұл бігігі протокол күрдік баратан ғылдан таққар, барата жәнке сайт нөңе баратын білі ұғылу бұд. Қанды әретіндік сөйлі аға өнігі тұғар, күрджағас ие сөз біте бұғылағы теді, сұнтар еті бұғылағы, баран кәл біте де. Баран кәл біте, Сочиға баран кәл біте де. Сочиға, оны сөз Петербурға ме жат бағын атын толар бұте де, ұнтар майдағы. Оны білі үбілейді ақыл бұтығар, 15 сыл бұтығар масына оңе бұп бұтте, Нисан Тираны. Оны олағаны білі көр атыттан сыл жар әлбәк оғылағы Наға үрбіп бітанна. Наға жүгейді, қаддар әбәті тенек оңырын берер құрдықты. Бұға майнадылағы кеғе қаден, әлбәғу ұлағы кеғе қан келерден. Түмікке жәм,
бо ты херен берстебители боларын быхытнан эхик филиалар гыт үлелир гитгер камсыр гытгер главный офис кыт көмөтүн командөрүн тоонан саханы Константинов. Угу. Чырыпчыга булгана, тохамета вопроста хасеби итлак палакатна Сбербанк экисте хер бар быт, олабетер Ленина Бегамбир адрес кэхэп. Олабетер инстаграмга даганы, сотовый номер бүтэгер даганы эрен келектерин сөп. Андреевна тимкен багана. Күндү пайшыктар бүтүн бу радионун истечилери, көк экраны көрөтчүлери баргытын бу 2-нче сүрбөйсүл келен херинин итидик истигник алмаз кредит сервис адыттан агарделибит. Оннаттан багары этибит келер сылахи хатуук бар керени сырдыгы жолу соргунур агалын. Оннаттан билен турар үп катча түгөр тирактаак болун. Бигиннин бирге бу кредитни союз бут эреллях механизмын туханан, она тыхынчаннан пайшиктар быт түмсүйлерин күстергер кыттыгын энекиге эреллях олоқытын туханцын бегеннен. Иди курдук алмаз кредит сербегетте бирге болын келер селі кенені кітті эреллях ти көрсің.